usomye aha muri Yohana muri iki gice cya 14 ku murongo wa mbere haravuga ngo nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanje munyizere. Kandi aha burya Yesu yashaka kubabwira ngo ivyo nababwiye vyose nimuvyizere, ivyo nababwiye vyose muvyizere. Hanyuma carongera karababwira imuhira kwa data hari amazu menshi, kandi yatabahari mba ndabibabwiye. Iyo abamudafise aho muzoja kuruhukira umwe wese n'inzu yiwe mba ndabibabwiye. Kandi ko ngiye kubategurira hanyu nzogaruka kubajana iwanje. Haleluya! Kugira ngo ahondi namwe abariho muba. Haleluya! Yesu aradukunda, arifuza ko ahari natwe tuja kubayo. Ubaranyotewe kubona ubwoko bwiwe, abantu biwe, abamwizeye. Aranyotewe ko baja kubana nawe, arabinyotewe gose. Haleluya! Aranyotewe ko tuja kubana nawe, isezerano rigashika, ivyo yatubwiye bigashika. Haleluya! Rero igikwiye gutuma tunezerwa uyu munsi nuko azogaruka kutujana. Naho wopfa ndakwinginze uzopfana ivyo vyizigiro yuko Yesu azogaruka kutujana. Haleluya! Uzupfana ivyo vyizigiro bizoba ari vyiza, kuko ni wapfana ivyo vyizigiro umunsi yaje nimva yawe izogira amatwi yivyumve, yiyugurure yonyene ubwayo, yumve inzamba zivuze, yiyugurura ubwayo. Hanyuma nuzobura amagufa nkuko twama dusanga abapfuye baraboze nyene hasigaye utugufa. Oya, uwo mubiri ubora urakwiye kubora nyene, nushaka ugende, nushaka ubore, uyubora nubore, ariko tuzoca twambikwa imibiri mishasha. Imibiri mishasha, ya magufa aze ko imibiri mishasha, tube abantu bashasha bashobora kuduga. Erega umubiri wacu uraremereye. Jewe nakunze kuvuga ngira ni ivyaha niyoza dusanga twuzuye ivyaha twambaye uyu mubiri uraremereye. Ivyifuzo by'ubu bugingo wuzuyemwo ibintu, uraremere. Nico gituma nzotwambika umubiri mushasha, uzoba uhahutse, atavyo turiyumvira, atavyo turiyuzuzamwo, uhahutse, kugira ngo tuzoce duteruranwa, tuzoce tujana nawe mu bicu. Haleluya! Ngo azozanana n'akamo k'abamarayika aje mu bicu. Haleluya! Abazoba bakiri bazima biteguye bazomubona, bazokumva niyo nzamba. Hanyuma bapfuye bapfiriye mu mwami nabo bazokwambikwa imibiri mishasha. Hanyuma ngo bace baduzwa bamusanganire mu kirere, bace badugana nawe, kubana nawe, kuganzanya nawe. Haleluya!